yn ymuno gyda fi nawr am sgwrs am zombies a reslo. Pwy arall ond Ryan Kift? Helo, siwr oed ti? Diolch am y gan. Hyfryd na? O, dda'n hyfryd, braidd. O, dda'n hyfryd. Reit, y tro diwetha ti ma, nes ti sôn am bod ti'r ffilm zombies ti wrth i'n creu, sef Zombies from Ireland. Felly, siwt mae popeth yn mynd gyda hwnna? Wel, mae popeth yn mynd yn gret, heblaw am y tywydd, which medra i ddim controlio. Gyda ni lot o ddywydd neis, Ryan? Wel, do, ond mae'n anodd gael y zombies i gyd yn yr un lle, ynddo? Acos dwi'n gallu talu nhw lot. So mae'n for the love of the film, really. So mae'n anodd gael pobl yn yr un lle ar un pryd. A glira'r syniad i fi tu ôl y ffilm. Beth sy'n digwydd yn y ffilm heb cofio pido gweud gormod, neu bod ni ddim eisiau gwylio fe? Mae'r government, y llywodraeth, wedi bod yn testio anti-swine flu drugs. Wrth gwrs, iawn. Cyn i'r genedl gael gwybod amdan yr disease, de. Y virus. Y virus, de. A nhw wedi decidio testio nhw ar criminals o Iwerddon sy'n syrfio life in prison. So maen nhw'n meddwl, dyn nhw'n dallan o jail anyway. So maen nhw'n testio nhw ar yr subjects Iwerddon, de. A maen nhw'n dechrau dan o signs of abnormalities. So, hurry, ship them over to London. We haven't got the medication yn Iwerddon. A mae'r gwch, mae'r zombies newid ar y gwch, lladd pob ar y gwch. Yn amlwg. Off i Llanwyn. O, yn amlwg! Dyna'r lle cyntaf sy'n ni'n mynd i ladd pobl. Ie, a lle dwi yn cerdded ar y traeth yn neud home movie efo Sian a Bici. Reit. Wel, y ci. Felly, Bici wrth gwrs y ci, newn ni sôn amdano fe, nes ymlaen. Felly, ti gwneud i ddisgwyl ymlaen amdano. Ti hefyd yn gweithio'r EP gyd fynd gyda'r ffilm, wyt? Zombies from Ireland, imaginative. Reit. Mae Peter Can yn mynd i fod ar honnos. Nawr, ti'n ysgrifennu, cyfarwyddo, ymddangos yn y ffilm ac yn creu'r cerddoriaeth i gyd. Ti'n gallu gwneud bob dim, Ryan? I know. Nervous breakdown. Dwi'n fel... Ti'n trio profi rhywbeth i'r byd, wyt ti'n? Ie, dwi'n trio profi bod fi ddim yn one-trick pony. Fi hefyd wedi clywed si ar led bod ti hefyd yn creu'r brechdannau ar gyfer yr holl zombies a'r actorio. Dwi'n spoilio'r cast. Brechdannau bara gwyn, value, ham, waif y thin ham. Wel, mae budget i gael ti gadw i. Added water. Mae rhaid sticio i'r budget, Ryan. A menyn, salted. Hyfryd. Ti'n ei dorri nhw mewn hanner neu mewn trionglau? Trionglau. 4 darn. Wel, na ni wedi datrys y broblem mewn. Nawn ni symud ymlaen efe. A sawl zombi sydd yn mynd i fod yn y ffilm sy'n mynd i gael brechdan yr un? Mae gen i fi 15 zombie for sure. Felly, a mae gen i fi rei floating zombies. A rei sydd fatha part-time ddim really. Ti'n gwybod, Felly, gweithio nawr, os hoffe rhai o'r gwylwyr i adre fod yn zombies, neu hoffe cael eu lladd gan zombies, allan nhw gysylltu a ti fod yn y ffilm? myspace.com/RyanKift. Na ni, felly zombies. Facebook. Cysylltwch. Nawn ni symud ymlaen, rwy ti hefyd yn fan enfawr o reslo. A ges ti'r O2 yn Llundain i weld Smackdown, do? Do, amazing. Atmosphere. A siwt ath i? O, just well na'n byd. Dwi wedi gweld sioe yn West End. We Will Rock You o bethau fel la. Boring. Cynnych chi watcha reslo os da chi eisiau sioe go iawn. Ie? Ie, briliant. A ti'n meddwl, fysa ti'n neud reslo da dy hun? Wel, dwi'n gwybod, dwi wedi bod yn y gym ys yw... Wyt ti? 2-3 mis, fan. Flex ar guns i ni te. That's a gun. Pa ffordd i'r traff, Ryan? Ffordd na? Gweithio, sut ti yn troi'n reslwr ar ôl gorffen y ffilm wrth gwrs? Beth ys yd enw di? Dwi'n meddwl cadw fo'n syml, de. Initials fi, RMK. RMK? Ryan Marcus Kift. RMK? RMK. Wel, mae dyn ni'n cipolwg ohono ti. Beth fysa ti'n edrych fel petai ti'n dewis o troi yn reslwr? Dyma ti? RMK! Waw! O, ie! Beth ti'n meddwl o hwnna? Licor tam? Pwy nath... Lle gathach chi hwnna? Wel, oedd y gasgliad personol di, wrth gwrs. O llofft fi hwnna? Wel, nawr ni symud mlaen. Tro diwetha ti man, eithon ni glywed am anturiaethau hyfryd, Bici Body, dy gi bach di, wrth gwrs. Siw ma, Bici? Mae Bici yn briliant. Mae wedi dysgu tricio newydd. Gret. Gynnu fo the signal on. Oes. Lle mae'n jumpio de, a mae'n weifio. Ydy e? Wel, fi'n meddwl bod gyda ni glip o Bici wrth i yn chwarae gyda Gwenno a ti yn y tŷ. Gadewch i ni wylio. Be? Ti'n dweud helo? Helo? Roll over. Wait, lie down. On your side, head down. Wait. Wait. Let's go. 5.
Rhaid arall. Wave. Wave. Bounce. Bounce, ie. O, chdi, o, gym dal i'r bwms am e. Try round. Try round ffrall. Roll over, roll over, roll over. On your belly, soldier, crawl! Crawl! Chwarae teg i'r hen Vicky. Wel, diolch yn fawr iawn i ti am y sgwrs a pob lwc gyda'r ffilm am y tro rhaid Kift.